Donc, tteffaḥ yufa iman-is. Ifires mazal, mais ça va quand même, ikumaṣi. Aṭas i ẓẓaɣ tteffaḥin. Xaṭer tteffaḥ dagi yettaf mliḥ mliḥ iman-is. Ẓẓaɣ kra n tfirsin, ẓẓaɣ kra, ẓẓaɣ les cerisiers. Ma ttjur-agi ubelluḍ, neɣ lǧuz, amek i s-qqaren lǧuz, mačči d abelluḍ i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tigi ufiɣ-tt-id déjà ttwaẓẓant. Sɛiɣ lberquq. Lberquq diɣen takit yufa iman-is. Akka nessefqad-d akka tikwal, nsett ciṭuḥ. Aha, lberquq, ça va, on peut dire ça va. Yufa iman-is. Ẓer, ilaq ad neggzeɣ bac ad d-kkseɣ dihin. Fiḥel ma neggzeɣ, d tayiwet-agi qqaren-d. Ay! Aha. Lberquq, ça va. D aẓidan. Taberquqt-agi daɣ tufa iman-is. Han, tteffaḥ. Ana ccu am wagi, aytmaten, ad tekruḍ s 300 euros par année, ad teẓẓuḍ ɣef yiman-ik ayen i k-iɛeǧben. J'ai profité. Ahan tura 7 snin-agi, ta d meqqrit akk. Ta d tfirsin. Ta d tfirst. Ana dadda-k Ḥmed. Voilà. Ma rdin ulac wa ay d-xelqen des problèmes, ulac wa. Ur nettɣul ara s awi-d ukan. Xedmeɣ ara ccɣel-agi bac ad zzenzeɣ neɣ c'est pour le... Han lberquq. Ickit. Hna da. Voilà. Lǧuz yewweḍ annect-ilat. Ana ɣliɣ deg umkan-a, ickit. Ur ḥwaǧeḍ ad tesweḍ, ur ḥwaǧeḍ. D acu kan, deg unebdu iwɛer bac ad txedmeḍ lḥaǧa dagi. Ma yezmer ḥal, deg unebdu nniḍen ad xedmeɣ ayen nniḍen. Ma tewteɣ akked ddellaɛ neɣ d afeqqus. Surtout afeqqus, afeqqus ad yaf iman-is. Ẓriɣ diɣ des cerisiers dagi. Tagi atta tufa iman-is. Seg wass-agi tefka-d mi drus. Voilà, des cerisiers da, rniɣ yiwet dihin. Ça va, iɛum. Aman llan, nesɛa targa dagi n waman. Voilà, c'est un plaisir. Akka, j'espère nḥewwes-d akka cwiya. Nqeṣṣer-d cwiya yid-wen. Alors, amkan-agi, Il y a un institut, un conservatoire, si vous voulez, la musique, atan dihin. Ma dagi, xedmen un truc akkenni pour la pièce théâtrale. Ass-agi, yella le théâtre, qqaren-as théâtre du Masque d'Or. Ata, ass-agi, yella le théâtre, qqaren-as théâtre du Masque d'Or. Ata. Voilà, yesɛa tafat, xedmen-as akk tafat deg yiḍ. Xedmen-as un petit restaurant. Ttawin-d akk tiwaculin, ttawin-d akk arraw-nsen. C'est un plaisir. Ttruḥun-d akk medden, atan dihin. Ttruḥun-d akk medden deg yiḍ, ttferriǧen. Tili une pièce théâtrale. Tiwaculin akk lli tranquille, kul yiwen d tameṭṭut-is d warraw-is. Voilà, daxel umadaɣ, akken teqqarem kunwi, daxel teẓgi. Ama ad d-iniɣ tura, par exemple, deg Iɛekkuren, nnig la Fontaine Fraîche, daxel umadaɣ-nni, ad xedmen akka un truc théâtral, une pièce théâtrale. Ad ttruḥun lɣaci, ad ččen dinna, ad ferrǧen théâtre. C'est un plaisir. Voilà. Nna d akk dihin lɣaci. C'est un plaisir. Ad truḥeḍ ad teqqimeḍ i la nature. Kečč d lwacul-ik, tranquille. Yiwen ur k-id-yettaweḍ. Tiliḍ après 5 jours. 5 jours neɣ 6 jours lxedma. Eh oui. Voilà. Ad tesweḍ un café, ad tesweḍ une bière. Tranquillos. Voilà, aytmaten, juste annect-agi kan i bɣiɣ ad wen-d-mleɣ. Donc, tamurt taqbaylit d inijel, tamurt taqbaylit d ttjur, tamurt taqbaylit d tazemmurt, tamurt taqbaylit d akal, tamurt taqbaylit d iberdan lɛali, tamurt taqbaylit d lxawa xawa n waygar-awen. Tamurt taqbaylit mačči akka i tt-id-tewwim kunwi, mačči d tineslemt ara wen-iqeɛden tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, ad nuɣal ar laṣel-nneɣ, ad nuɣal ansi d-nekka, bac ad nẓer anda nteddu. Donc, tagi umi qqaren medden tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, win inekkren laṣel-is, sik iruḥ deg-sent. Win inekkren laṣel-is, ulac, ur yezmir ara ad yerr, ur yezmir ara ad yaf abrid neɣ ad yaf lehna n ddunit. Win inekkren laṣel-is, ad yettaf ala ayen n diri. Même Ṛebbi ur t-ittḥasab, même Ṛebbi ad t-id-ittqassa. Win ur nḥemmel ara tameslayt-is, ur nḥemmel ara ayla n jeddi-s, ayla n lejdud-is, winna ay atmaten, winna jamais ad yaf iman-is di ddunit. Xeẓret-ten akk. Aṛumi, ma as-tiniḍ d acu akka, kini je suis français. Il est fier, atna ad gerrzen akk. Un Allemand, as-tiniḍ d acu akka, kini je suis un Allemand, il est fier, igerrez. Aqbayli, mi s-tiniḍ d acu akka, kini nekk d ineslem. Wwet-as ad tekker a Ḥmed Aberkan. Dɣa ruḥen deg-sent. Ggran di la poubelle. Ggran di lmizirya, ggran deg wayen n diri. Voilà. Bonjour. Bonjour, monsieur. Bonjour. Imi tennam, ilaq ad tbeddlem. Ma tebɣam ad tḥemmlem, ma tebɣam ad tgerrzem, tettuɣalem ara ar deffir, tettɛicim ara di ṭṭlam, skeflet-d laṣel-nwen. Ara ttkellixen deg-wen, Atan peuplin-awen-id, neɣ surpeuplin-awen-id la Kabylie s Waɛraben. Mačči, d'ailleurs, la preuve, han tewwḍem même ad tceṭḥem, ad tawim les chanteurs arabes, ce qu'on n'a jamais s taɛrabt, caɛu, Aɛraben yettɣennin s taɛrabt, ad ɣ-d-tawim ar tmurt taqbaylit, ad tceṭḥem yid-s. Wellah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Wellah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Bon, ad ruḥeɣ ad sreɣ takeṛṛust-agi, xaṭer d takeṛṛust deg llid ukreɣ ass-agi. Allez, mačči s tkeṛṛust i d-ruḥeɣ. Xedmeɣ-as akk cṭuḥ l'entretien i tkeṛṛust deg yelli. Parce que ass-agi stufaɣ. Acu d akka wagi? Tettawim-aɣ-d les chanteurs arabes ar tmurt taqbaylit. C'est malheureux, iɛedda Gerwabi d aqbayli, jamais nessekcem-it-id ar tmurt taqbaylit. Iɛedda Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa d aqbayli, jamais iɣenna i tmurt taqbaylit. Ur nettɛemmid ara. Lɛenqa-is d aqbayli, jamais. Kamal Mesɛudi d aqbayli, jamais. Gerwabi d aqbayli, jamais. Ḥman Lḥerraci, jamais. Jamais. Ara ɣ-d-tawim Cab Ɛebdu, Cab Dali, Cab Bubbu. Akka neɣ ala? Neɣ skiddib Ḥmed Aberkan? Attan tmurt Iṛumyen, d tazedgant, d tamelḥant, les ronds-points, kullec, kullec tesɛa-t, tiplakin deg iberdan, le respect, tezdeg. Tettwalim ara waqil? Ah, muqel tiberdan-nsen, muqel. Kullec d azedgan, kullec d amelḥan. Tettwalim? Tikeryas-nsen akk d timelḥanin. Ixxamen-nsen akk propre, d izedganen. Muqel, muqel. D tazedgant, ulac les ordures, ulac tiqraɛtin, ulac les sacs poubelles, ulac. Ad ɣas tin occasion, wen-d-mleɣ amek gan les radars, ay atmaten. Les radars dagi, par exemple, ma yenna-yak 50, c'est 50. Ma dépassiḍ 50, ad k-id-iflaci. Ma iflaci-k-id, sɛan kullec. Sɛun même tikwal la photo n win inehṛen. Y a des radars, sɛan même, ad sɛun même la photo-inek. Ur awen-d-mleɣ amek iga uradar, parce que tmurt ẓriɣ ur nesɛi ara. Hatan uradar, ay atmaten. Wagi d aradar, atan. Wagi tura k-id-iflaci, ruḥen-ak 4 points. Yerna ad txellṣeḍ l'amende, 135 euros. Ad terǧuḍ arma ɛamayen après ad k-d-rren les points-nni-inek. Neɣ ma ulac ad txedmeḍ une formation de 2 jours pour récupérer tes points. U la formation ad tt-txellṣeḍ, 200, 200 euros. Ulac apulis, ulac winnat, ulac rien. Kullec d timacinin. Mbeɛd ma d argaz i telliḍ, xem ddreɛ. Dagi d tamurt n lḥeqq, d tamurt n lqanun. Ulac dinna dadda pulis, semmeḥ-iyi, neɣ ssneɣ aǧadarmi, ssneɣ tapulis, ssneɣ, ulac. Ulac tamusni. Neɣ ssneɣ aradar, awi-d, awi-d, efk-iyi-d 500 euros, Asmeḥta kan yettruḥu live-agi, xaṭer llan les coins deg ur ttili ara mliḥ la connexion. Akka kenwi ad tḥewsem ciṭuḥ, ad tekksem lxiq d aya. Ad twalim amek tga Fransa. Ata. Ulac apulis, ata, feu vert, ruḥ ad truḥeḍ. Feu rouge ad tḥebseḍ. Les dos d'âne, ha-ten-a les dos d'âne-nneɣ nekkni, annect-ilaten. Hat, les dos d'âne, ur tḥusseḍ ara même pas. Mais tu es obligé de ralentir. Da, le problème, c'est que kul tiɣmert s lluzin. Ulac leǧwameɛ dagi, ulac. Ulac Allahu Akbar, efk-iyi-d, Allahu Akbar, efk-iyi-d. C'est bon, dayen. Efk-iyi-d kullec. Ana d imɣaren akk s iviluyen, timɣarin. C'est un samedi, c'est un week-end. Xeddmen sport, ad tekksen lxiq. 65 sna, ruḥeɣ ɣriɣ 5 yyam. Ah, wah. Kan dinna ttaḍsan fell-i. Amɣar am mihin iruḥ-d ad iɣer. Yerna wwiɣ-d 15, 14 sur 20. Akka, ihi, tanemmirt-nwen. Aql-i wwḍeɣ-d. Anda bɣiɣ. Tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen.